Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. So they can't challenge me. Baleya pamulabasa bambi ba, ba, ba KBF abati yo mwilaumfwila kambwili kambwili kufulungana KBF ndevo kuwoningana kabile fana kwebele kumpolokoso. If you live in grass houses, don't throw stones. KBF, your life is full of something else. Abantu nga balefa okwishiba who KBF is, mukaye ku Law Association of Zambia, mukaye pulling a file ya company yakwe, mukaye imwena. I don't want to be personal, nangu kuya muli chimo chimo ati achitilevi, achitilevi, achitilevi. But I can challenge people, go to LAZ, mukaye ipusha who KBF is. Ngakuti aimya akanwa ati na ine aba president, tulebomba bwino na HH, ale mubepo obufi. Lelo ati HH munandi. Alilandira ati ba UPND icho tabaila mu maka, abantu bali bakana tabakwata amano, abakwata amano nga bali chita convince abena Zambia. Lelo ati is my best friend. Bantu bale bale fo kuba ba president ba PF. Labakana okubasala n'okubeba ati awe twali michita suspend because mwalikwata emilandu. Chaba kalipa filabeba ati ati sour grapes. Bafulwa ati kanje yafu ave ba PF tufilile mu ba UPND balamano ya tufilile mu nsenga nga na milondolo ila UKBF is nga paka bo ukamuposhi hapo na ngukumutashia kuti mwapapa sana. KBF is nowhere near people of integrity. In fact, integrity should not even exist in his vocabulary. Afwile kufunyamo integrity mu vocabulary yako because takwatapo integrity nangu inono. If ya chita as a lawyer, if ya chita mwe bantu kwale kuti mwapapa sana kuti balaisa na pachilimba mule kwa tensoni mumuipusha lalanda ata was a strategist wabasata na na balungu ngali strategist chinshita berele minister chinshita berele MP because basata bali musulile bali musulile fimwe fya ile chita ku state house kuti mwapapa nga twamyeba bali mulekete no ku state house wilaisa go kuno but na kwelela uyu mulandu wapanga ni treason kuti bakukaka but umwine akala ndio mulandu wapangile chilefo kulanda abantu abenga chita commit treason by action. Ebe kisale lwati me I can rule Zambia better. Na lilembe buku ndi wamano. Buku luku buda bushoku kuteke chalo kwa lembe buku. Mwali mwana kona nkwa America ati president ali lembele buku ati this is our comic nga mwamfa comic na nguku ama novels. Abalemba ni bali abantu aba you know my imagination yalia na lilembe buku. Tuwayalemba shani buku alembele na bani because manifesto kupanga na abantu abapusana pusana mwaikala nge group uyu economist aleta mwefi aba aba change la change mu mind baleta mwefi tekuya ikala furu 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 ichi buku ifyati this is how I can rule Zambia bukuruku bulya ifyo amakuruku yaba so ifyo lelanda ifyo nalandira nefi nichulanda tikambwira alifurungana nshafurungana ndi mutuntulu sana and I've got proper statistics. If you're not chita chino chalo, it's there on record in government and outside government. So mwilabo mfilabo to apala tu KBF to. Those are sour grapes tufilile munsenga kachona ule PF kaibali nkani nokuba president eba KBF bakalamba bandu ba mutati iyo na so they can't challenge me. Baleya pamulabasa bambi ba, ba, ba KBF abati yo mwilaumfwila kambwili kambwili kufulungana KBF ndevo kuwoningana kabile fana kwebele kumpolokoso. If you live in grass houses, don't throw stones. KBF, your life is full of something else. Abantu nga balefa okwishiba who KBF is, mukaye ku Law Association of Zambia, mukaye pulling a file ya company yakwe, mukaye imwena. I don't want to be personal, nangu kuya muli chimo chimo ati achitilevi, achitilevi, achitilevi. But I can challenge people, go to LAZ, mukayeipusha who KBF is. Nga kuti aimya na kanwa ati naine tinaba president, tulebomba bwino na HH, alemubepa obufi. Lelo ati HH munandi alilandila ati ba UPND ico tabaila mu maka, abantu bali bakana, tabakwata amano, abakwata amano nga balicita convince abena Zambia. Lelo ati is my best friend. Bantu balefwa okuba ba president ba PF, labakana okubasala nokubeba ati awe twalimicita suspend because mwalikwata emilandu. Chabakalipa filabeba ati sour grapes. Bafulwa ati kanje yafwafe ba PF tufilile mu ba UPND bala mano yatufilile mu nsenga. Nga namilondolwela u KBF is, nga paka bo ukamuposhapo nangu kumutasha kuti mwapapa sana. KBF is nowhere near people of integrity. In fact, integrity should not even exist in his vocabulary. Afwile okufunyamo integrity mu vocabulary yako because takwatapo integrity nangu inono. If yachita as a lawyer, if yachita mwe bantu kwale kuti mwapapa sana kuti balaisana pa chilimba mulekwata ensoni. Mumwipusha alalanda ati I was a strategist wabasata na balungu. Ngali strategist, chinshi tabelele minister, chinshi tabelele MP? Because basata bali musulile fimwe fyaile chita ku State House kuti mwapapa nga twamyeba bali mulekete no kuya ku State House, wilaisago kuno, but nakwelela uyu mulandu wapanga ni treason kuti bakukaka. But umwine akalandi omulandu wapangile chilefo okulanda abantu abengachita commit treason by action ebekisa. Lelo ati me, I can rule Zambia better, nalilembe buku, ndi wamano buku luku budya busho kuteka ekyalo kuyalembe buku. Mwali mwanako nanku America ati president alilembele buku ati this is our comic, nga mwamfa comic nanguku ama novels abalemba ni bali abantu aba my imagination yalya nalilembe buku. Twayalemba shani buku? Alembele na bani? Because manifesto kupanga na abantu abapusana pusana, mwaikala nge group. Uyu economist aleta mwefi, abachenjera nchenshi mu mind baleta mwefi, tekuya ikala furu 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 ichi buku ifyati this is how I can rule Zambia. Bukuru kulya efyo amakuru yaba. So ifyo lelanda, ifyo nalandira nefi nichulanda tikambwira alifurungana, nshafurungana, ndi mutuntulu sana and I've got proper statistics. Ifyo nachita muli chino chalo, it's there on record in government and outside government. So mwilabo mfwile abo twapala tu KBF to, those are sour grapes. Tufilile mu nsenga kachona ule chi PF kaibali nkani nokuba president eba KBF bakalamba bandi ba mutati iyo naba. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpondo. I love you, peace. I gotta go.